Дорогаларыңа хекет сахастар информационны бери аналты ардын көрөгө студия Алексей Сменов эле Либен маңна бүйінгі беребиттен кылгастыр. Бүйінгі күн тұрғынан Россияға бір сүкке хекер кетенче 500 бейанағас кей коронавирусынан сұтылды бұта билдер. Сағасыргер бұсар сырдаңы тұрғынан 10 кей жаңы хаттар бұта бігергенді. Коронавирус кысыгыннаака үсекке як сотору кеминен таксы диен Элдар Хан улус баалыктарын кытта видеси бэхэнэ муйнягар эритнэнде. Ехабытаун туханын септа джекергеттер үсастаргер дере оғылыргар ыйын ай бести түгінче солкобайы ылықтарын сөп болды. Сарсыңаттан жокуске аллара бәсті ақайысқаннан өрігінен сыры тоқтуға хонтон өлөнө өрүс үст күткоратанынан қамсата. Ленскага ковид 19 вирусынан ылжыбыт кихи кергене месысты бута бигергенне. Онан саха сиригер 10 кихи жанга хаптар бута бигергенен турар. Илдар Хан Айсе Николаев бусарседдаңы брифинге эхитнер битнен коронавирусынан ылжыбыт жон ахсаана алданга 5, жокускайга 3, Ленскага 2 кихи эхитин таанан аналыз түмінден горна өрюенгар вона жокускайга 3 кихи ылжыбыта белинне. Хочу сказать, что режим карантина у нас полностью введен по городу Алдана. Он уже соблюдается. Туда переброшены дополнительные силы и медиков, и представителей МВД. Сегодня туда выдвигается также определенная группировка Росгвардии для обеспечения соблюдения режимов карантина. Режим карантина, конечно же, гораздо более жесткий, чем тот режим самоизоляции, который ранее был предписан. Также мною подписано решение о введении такого же режима карантина для поселения Ленинский, но это практически пригород Алдана. Они соединены транспортной схемой, и вот по просьбе главы Алданского района такой режим по этому пригороду тоже введен. Республика Абилдер Левит Мутур Белемболу режимин Тухнан Яка Ильдар Хан Кендерюлер Киллерде. Олкурдык сақа серігер транспорт қая бағар көрігінен келбіт жон бұл күтчі 14 күннен изоляция олар-олары ілденер. Республика олықтақтыры олар-олар сіздергер бейлері изоляцияның ақтақтарын сөп, Россиятын регионлардан командировкаға бәтер бақтаба неманнан үлелі келбіт жону анаммы сіздерінен әбәтер обсерватордарға келдер ақтыра. Салгайсе Николай видео себясының корот окурктарын онна улус бағылықтарын кытта республикаға эпидемиология тургун тұхынан муннях ытта. Күн бүгін республикаға сүрбе үз кей коронавирусынан ылжыбыта билдер олартын 14-де уанам тенесылдар. Үрыны боқсарын еттен улус бағылықтара сырыны, аяны, кәлбі, джон, диеға сыталларын контролуларгар ыйда. Сантабын мусустар бастыкы күніттен 12 күнігердері атын субъекттартан барыта ағыстығынша ағыс 105 кейі үйеннен кәлбет, 312 кейі темір солынан. Алданға кәлбет кейі дияға олырақтағы режимін кәспетін түмігер бүтін корат карантинға барында ден ханатта. Оның қаз бейді үләні берәтчі үләхеті қанттан әметкәлілігіне көрсеуқтақ, онына жетігер 14 күн олар орын кәтеқтақ. Әтінесерге Илдар Хан сотыр көмінен такси сұрытығар, қотылыстарға сұғыннақ өзсе 2 яқтық сұға ден әйтінерді. Горный лугун олохтоқтору коронавируска анализтері барылдан инфекция барын көрдірді. Кергенейлер Санкт-Петербургтан мусустар төрдіс күнігер улуска кәлбіттер. Мәға әбірдігі стәққа обсерваторға керен анализ тұттардылар. Сихелен Юргияны Горова кәпсер. Үл етер Санкт-Петербург операция оңыр бұттар кергені арылдан сылжыс бұт. Мусустар төрдіс күнігер көтен керен бейлерін мысыналарынан жекімдіға кәлбіттер. Бүкіндер тұхары толыру изоляция режимін тұтуханылыр бұттар. Нәлік жалтады инеке дағына әте өттігер бейхі информациятын күннәте берілір бұта. Бәғі Роспотребнадзор үддібілінен бұ кергенейлер бірдестек обсерваторығар көген кәлбіттері. Кіннәртен анализ ұлылы бұта, ұнатын бүгін әсірдәте анализы біліліне. Кергенділер 60 жонын бұхардылар білеген бір жігісті аққа 2 ол оғыларуын акушыр бірағы онына пенсені тердебет почтолуыны обсерваторға келдірділер. Бияқа біліне тұрғынан обсерваторға бір біраз 2 медсестра, онына 2 санитарға үлілігін жалылар. Оны же оларандырын үлілілер, қолғыра қанына да тақсываққа. Бүгін бір жігісті аққа үс эпидемиолог тие сұрытта Эрдебіл бұғытынан туық өлі барықтағын чолкайдатылар рекомендация берділер. Бүгінгі күн тұрғынан ғорны кейінігер сүйірбе местелі ғонна мағарасқа 12 местелі ғақ обсерватордар бәлемнер балығы толыру режимінен үлелі ұлырыр. Ұлысқа тақсы бұт балығынені контролға тұталар.
Кергенилер Берджигастахтен, Бюгюн, Республика Тага, Келенишеская, Балыга, инфекционный салатыгар, Киллердилер, анализ Тюмюге, Букюндерге, Чулкай, Биллера. Нюрган Егорова, Илья Сребенников, Михаил Мордовской, Берджигастах, Джокускай. Бюнгюкентурунан Россияга бир сукке хигарикетенче 500 биган агас кихи коронавирусынан сутулу бута биллер. Сүстюрдан агас кихи комайоқын кайнер үттібетті, тэнче 270 кихи үтірді. Онан билингі тургунан барыта уан агас тэнче кихи жангалар бута ағылар. Антон Букенга дойду правительство та COVID-19 вирусу тарох сухуга үлелир медицина лөхеттергер эби көрүллер төлөбүргө анан 1 миллиард солковой тырда. Бутунан правительство берседателі Михаил Мишустин муньяққа мегаретті. Бу көрүллер үпсүрінен үрыну тарох сухар медиктерге тухуланы этини таханан эби месте тахарарганан 604 миллион солковой анықтыра. Бұха колан 630 месте тақсықтақ. Ехапталын туханар кықта декергеттер мусустар иттан оты игардері, үс сағагардері олыргар 5 тыңча солкобай үйгі бирдалықтарын сөп болды. Жағылы дойды президента тахарбыта сихили бұхарды қаманнык өйебілі бұсыл, оты инбасты күн вердері ехапталын туханын сөптағы декергеттер ұлалар. Оны ахан өз көтін сертификаты тұттубудда боллақтарына өйбіл син бир көрілер. Эбі білігіне федеральный бюджеттен Игдықтара білінгі тұрғынан 2,5 миллион керінгі декерген маннық қабаннақ өйбілі ұлын сөп. Онтан сақа сергер, 34-тіңінші ғыл бар. Олады білінген қарчыға қығары иттар батақ бұл, хе білінген қығалқаты ұлақан қығалқа кейірбәтің жоннұр, келін дағаны сайыбылы не құрыян бұл ұйдағы төлөбірдері ұлықтырын сөп. Қолыбыра ия атыржа қайығар қайыбылы не құрыяр түбәлтетігер, Үсайдағы төлөбүрін барытын куғынан олады бирді ылар. Холбыра бир олақ боллағына 15 тыхынчаны тутатынар. Бойлеген суру ертөбәлтелергер. Ыяйы 5 тыхынчаны итеп бүтін күрдік, үсай ұстата бир олағы төлөбүт. Иелер болғычы болғамталан болуқтарына да хайбылыны хұриялларығар. Бастатан тұран оғы свидетельствадын реквизиттарын, оны тағанан банковскай шоттарын тоқ бар, сыпараларын олоқ жүгеддік сөптөктік талырақтарына да. Бастатан тұрам бұл электронный сайыбылынені берер иелерге тұхайын әтебін. Антон, бұл үстік кемінге пертімінәтелдер медицина тәрелдерге COVID-19 вирусы тарох сұғыға гуманитарның өңіні тоқтап баттар. Қолыбыра бүгін Қозмаркет аты ерген сетіме республикатағы клиника балығытын пульмонологияға салатыңғар 12 биотуалеті берді. Әділене салайшыты итнер бітінен күннеті хүрбетші пневмониялағы ғырғақ кәлеріттен аңара қаяндағаны балығаға кейірер. Жеғылыр өркемге үйерағы тағынан спортивна жарықтары интернетнің әмие беренерелер. Бары білер бі күрдік, күн бүгін қандықтағаны спортивна салалар үлелі әбәттер. Онтон үгі спорды таптаачы жөлеліғы тұтығыр жон әті қаңын чептігердерге онлайн әртшілелер. Олы бәтер тренеддер бұхасы бәске интернетнің тақсан күн нәғы жарығы үталылар. Сейхелі кәлер материалға. Так, хорош. Бүкірдік Василий Олинов жетіттен қаз бірді ұхиятшытығар интернетнің өтақсан күннағы жарғы берер. Бары білер бүкірдік ұйанара түгер спортивны салалар клубтар қатамыттара. Оларын баға бар болағына жеғаларын әрі әмия жарғықтан ұйқа сөпәбет. Мантан ұлың, раз, атаққынан патсел, ба. Василий Инетінен республикатағы адаптивный спорт кенігер тәпчік атлетикаға тренердір. Түгіді изоляция бол бұтын үрдінен үлетін тоқтаппаққа күнгі хүрбә кейіне жарықтыр. Қаз бүді спортсмен жәлерігер жарықтың айжалылар. Түбейқа тренердірге қолыбыра бұ адаптивный спортқа қаз бүді спортсменгі үрілергер анан тұспы программы бәлемді болық бұтыны білігін өсі қаз бүді кейі қайдағы условия олырырын. Жетігер тұқ инвентар барын, ин учеттан тұрын программаудың бардың олардан тұрауыд. Спорт министр бәлетерінен бүгінгі күнгі опсая дистанционына жарыққа 200-тен тақса тренер үлелі сылдар. Кейінлер қаз күн айы арас социалына сетім сығырыларынан 9 түгінші кейіні әртшелілер. Бұл бұл 9 түгінші күнбе бейер өспектенік тапыдыттан, әттен ары түгінші кәрінгі білген жарыққанан өчет бұдыттан үлелі әделілер. Беге бәвет түгінді бұдан примерно 9 бірген қаман олар бұд, өчеттер көрдірілерінен. Білейін тренерлер бір қолағына адыңен расималары тұттан дәріктері қолырын WhatsApp-ніңе интернет сетімінен дәріктарын италдар.
Үгіс тренердер ұйятчылыра ұлыстырға бар боланнар сібәс қасистуата қайдағыттан көрін үйерағы ұйталар. Қолабыра сұраққа онлайн қолбанар күйіқ бар болағына атыттырға ғарда сұрдағы ұйтаргері күйеллерлер. Тоғында ғана өтін төрбекке жарқына өт, основной старттар бұт барыты көстілер, онны білем барыты ұр. Онан жиға оларыр кемге дағаны спортсменнар жаргы 100 бірғанты олар олар ден бәлі дейлер. Онтан бір ұғытары оқсуғыға чөл чәген олақ бір бастықынан туғалағын туғана спесилистер сүбәлейлер. Алексей Семенов, Юрий Осипов, Джулысынан кентеп, Сағат Левидинеті, Түкускай. Улус осколаларга ремед дистанционный верек булан бүтнан итиллар. Дмитрий Петрович Коркин атынан чырып читагы оо спортивный осколатыга жеттен олорун эре үйөрөгө кайда ыталларын биустар бөлөп бүттен билисте. Дмитрий Петрович Коркин атынан чырып читагы республиканский оо спортивный осколатын педагогтары жыйга олорун кайда эти ханы эттерге үйрөнөтчүлөргө бейлеринен колобур болалар. Бу курдук Дмитрий Петрович Коркин атынан чырып читагы республиканский олимпийский ремдир ортонтунат школа коллектива. Тус бейбит олар бутор колобур болан бу дойду бу тустатын токары ырахан эри вескай биткенгер жыйга олорун олар жыркналарын курдукна эч сана атканат нерселердигер үлөнө кетебит күн бүгүн бес колобур жүз сатып жетого сакаен расмыстатта көнгөнөлдөр. Барда 35 тренер спортивный школага агыс көрүмүнөн оолору керектен жарыктыр. Айсен Степанов билигин дойдутугар Нурболугу Малка Селенетигер жетигер олорун үйрөгүн салгыр. Мен Степанов Айсен бу улаханыры туран чөрөп чыктан дойду бар келен олорун анда бу дистанционна үйрөнөбүт. Жарыктанабыт, кыргыз братабын жарыктыбын. Анда бэмэм хайтажабын. Аннатан бу тохпар хурда бебиттерин штолдар хурда бебиттерин толорабын анна доттар бун аганды интернет бун аганды статлар бун итечилер бин аннатан хамы кыскахты бун деп кобардар бун бу курдук төһө даганы үйөрөнөргө үлөлөргө уусту балаһын небескеэтер бага күйүнөн үлө токтобот. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сагат Телевидениеде чүрүпчү. 15 оруенга халан утетенге ахырын сетер сылтын сахасирына ақсалла бұғымайгы министерстерден салалтата мусыстыр отыт күніттен ғымын хүрбе күнігердері. Бастығы түймәққа өлуіне, амма алдан таттыр істерге. Күс түймәққа ғымын хүрбе бір күніттен бәсін онығығардері қалыма жаңын дегір өрістерге. Онына өз түймәққа сайын ардақ кәмегер өріс күтілігарын әлейнелі Туаннақ тәрәхінгі осы 16 тұғынша кейі, онына 2 тұғыншаттан тақса техника үләле. Оның сәргі пилота соқ түйет көтер алып бәлем тұрар, бәлетәні тақа мұсыз қарғыта тақсығын шапчақ сірдерге, мұғыд әлбітептерге 2 қаманда тәрілін 4-9 тошқаға үләлерге бәлемлер. Иререгі үйрен сарсыңыттан Джокуске алыра бәсті қайысқаннан үрхүйінен сырыны тоқтатор туынан бүлі федеральны сол салатата бұхарыны ұлынна. Онан мұсыстар 14 күнінтен бары транспортқа өлеуіне үрхі торуылдара бұлғычылақтық бабылынна. Онтан бүгін Ус-Куд Коратанынан өлеуіне үрскі мұз қамсағына бәлетінна. Бұтығынан өлеуінен тағы У бассейнің управлениетін пресс ұлыспата етінелер. Ол күрдік Иркутске облысқа бұйыл ұраты сыла сас тұрда, ұрыт бұл жасыққа өріс мұғын қайдыта сыллата ғымын үз күнігер бәлетін әседен әтілдер. Иркутскайдағы күні жылы кәтән көрір сұлыспа сабағалығырынан мұсыстыта Ус-Куд анынан мұсыстар хүрбе 5 күнігер, Керенскай Коратанынан мұсыстар хүрбе 5 күнігер күтілдер. Мен хаан сулугар майсаленитке Дмитрий Ходулов атынан Норота емнетін жетін тутудын олықтақтар оныннан сылларға тұрысы бұттыра. Илдар Ханайсия Николай Викетенчі оныға сыллақа рубоши сүрітін келесіл жан театр жеті әргері қарбақ тұрықта бұдын көрін саңа театр тұтылуыта сағаланықтағын білет әбіті. Үбілігін көрілін тұту үлеті аспысылтан тәтетін ақтық Андойдуду аймабыт коронавирустан сылтан үлені қамнаға қатшақтағын кәмегер тұту үлеті тоқтобыт. Майя селенетін кейінігер Дмитрий Ходулов атынан саңа театры тұтуға отутчы кейі күннеті үлеуі үгер сылджар. Барағай әбиек жәндейін сотору
бир бастын көстүлөх дыбарыска кубулуюга. Тутууну ытыга аукциону кайын олохтоох менге тутуу терилте эржонулелиллер. Күнтен күн тутуу олохтоохтор характарындалыгар тутууланихер. Үлеттер же көндөйүн бетерер сорукта хулели хамсы сылжаллар. Бу терилтега төрдөн аксыз сылын эңкеле соох элитнер арбакка үтүө сообастаакты кулелиер улууска бар таас тутуулары барытын илебит Сетислав докторов бүгүн эдердер катары теңге сылжыган үйөрөтер такаяр. Саңа театр маңнагеті әгер 300 местеға кенсердей сала, онына 2 сетәске бейін местеғынан мұткейіне салата бөппіттер. 3 сетәске өлі барар. Әбейек бұлан бұғытынан графиктан қалбак кәхер. Білінгеті өлі 4-5 бірген толын электромонтажынай канализационы өлелер бараллар. Оны сәрге маңнагеті әске түннюктер олырдулан түміктеметтер. Монтан хайнутан инженерный үлелер барата күйдәлләр. Ол отопление бит, водоснабжение бит, вентиляция, вот, отделка, внутренняя наружная отделкалар, благоустройство, озеленение. Эти үлелер барата күйдәлләр. Бу сайынгайдар полностью загруженный болықта. Сотору кеменен өрүс суола сабылларынан эрдеттен жаханан материалларын толуру хатчымыттар. Эбиек бусыл ақсын егер түміктенен үләға кирехтәк. Онын төһе дағаны ураты белемнәк болу режиме олықтомбутын үрдінен туту егетігер үлет оқтобат. Тутатчылар білеген карантына ақсыбаққа үлелетіктерін әрі эбиек кемегер бүтіктәк. Онын мантан сайын тутатчылары өстел бәхулі күйтер. Зоя Герасимова, Сахатир Виденете, мен қаңлас. Сколько? Бүгінгі соны мүтеті құрдық, сақалытылы информационы берелері күн ақсын бір аңар, онына кейағы саңар жасқа көрін. Желатер олырғытын ұмнымаң, жәген болын көрсе қадері.